Inna wa satun wa ta'ala ku inta sandinga wa ta'ala ilmu saat itu ilmu tentang kiamat. Mata takum, kapan terjadi apa kiamat? Mata takumu wa yunzilu. Kira kita napa wa yunzilu. Kira kita napa inna wa inta ilmu saat wa yunas zilul khair. Nabi nak mriki wa yunzilu bitakfifi napa? Wa yunzilu wa tasdidilan tasdid wa yunas zilu. Dadi kira ana sing wa yunzilul khair, ana sing napa wa yunas zilul khair. Alwe saing udan. Biwaktin ana ing siji wektu ya alamu kang pirsa sapa wa ing wektu. Wa alamu lan pirsa sapa taala ma ing apa wae fil arham ka ing dalam rahim. Ada karono te kulana amsa ta wedo. Dadi Allah ku zat sing pirsa lanang ta wedo. Soal saiki teknologi roh iku wis gedhe, wis 6 wulan akeh tunggale. Ketika sperma jadi sperma itu kan sudah di rahim. Zaman lagi hamil 2 jam 3 jam ngerti gak dokter lanang wedok. Terus saiki dibantah, tapi sekarang ilmu medis USG ngerti nak. Lanang wedok wis 6 wulan. Pangeran dawuh wa ya'lamu ma fil arham yang di rahim. Jadi Allah meskipun sperma baru 2 menit 2 detik kalau itu calon manusia Allah wis pirsa lanang wedok. Lah nek wong saiki ngertine kan terlambat melepuk. Wala ya'lamu lan ora ngerti wahidan ing salah siji minas salah sati sing telu sapa wa ta'ala liyane Allah taala. Mergo mas sing tenggene rahim niku ngeten nggih kula warai nggih. Allah nak ngendikan niku imani wae. Nak ana kelompok ketiga iku yakini gaweane manusa. Misale ngeten kula terangno nggih. Kan tenggene Quran apa walaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqadz dzakara wal unsa. Demi zat sing gawe lanang mbek wedok. Berarti ya manusa nek ora lanang ya wedok. Kemudian ada fakta di mana manusia itu mengistilahkan kelompok ketiga disebut khunsa, bobo burus. Paham nggih? Itu yang menurut Allah kalau gak lelaki ya perempuan. Kalau baleni malih iki. Ben sampean kulino ngalim. Nah ora ya ibu ngalim, ini penting ibu-ibu Mas. Niru wong alim kan ya koyo kula baleni malih iki. Kalau Allah bikin kategori itu imani saja. Karena kategori ketiga atau yang di luar yang dikatakan Allah itu gaweane manusia. Misalnya Allah ngendikan wa ma khalaqadz dzakara wal unsa. Demi zat yang menciptakan lelaki dan perempuan. Ya sudah manusia itu kalau gak lelaki ya. Kemudian ada satu fakta yang kita sebut, bukan hakikat, yang kita sebut, yang kita omongkan, yang kita katakan bahwa itu bernama khunsa, wong wandu. Itu kita yang mengatakan, tapi di mata Allah, Allah tahu betul kalau itu hakikatnya lelaki atau perempuan. Coba misalnya ada orang lelaki, terus kemudian bergaya-gaya perempuan. Allah tahu betul kalau orang ini nggak bisa hamil. Andai kan dia menjimak perempuan mungkin jadi anak, karena hakikat dia benar-benar lelaki. Cuma kita karena keterbatasan kita, karena dia bergaya feminin terus kita darani wandu. Tapi di mata hakikatnya tetap dia kalau gak lelaki perempuan. Itu satu. Itu yang hakikat. Lalu kita butuh hukum fikih. Kita butuh hukum fikih. Kalau ada orang yang bernama wandu atau khunsa, sholatnya gimana? Kawinnya gimana? Kita putuskan lelaki atau kita putuskan perempuan? Kalau kita putuskan perempuan, sholatnya pakai mukena. Kalau kita putuskan lelaki, cukup mabena surah war. Nah, itu pula yang menjadi pertanyaan Muawiyah. Muawiyah dulu itu musuh Sayyidina Ali perang. Bareng ditakoki wong ra iso, khunsa itu nak sholat sepundi. Akhirnya Quran surat Sayyidina Ali. Yo pas musuhan niku. Sayyidina Ali yo pinter, pidato. Muawiyah iku musuhku. Tapi nak masalah ilmu takok aku. Diumumno nek khutbah. Karena ini ilmu harus terbuka jadi Sayyidina Ali, harus diakses secara terbuka karena nggak boleh kitmanul ilm. Terus Sayyidina Ali ngukumi hukima min haitsu yabul masyhur. Kalau balik hukima min haitsu yabul. Jika dia kencing di alat penisnya maka jelas lelaki. Tapi kalau dia kencing misalnya dengan vagina berarti perempuan. Karena ini kita butuh fikihnya, secepatnya harus kita putuskan. Karena misalnya dia sholat pakai gaya lelaki atau perempuan, itu hukima min haitsu yabul. Makanya tetap ya soal kita mengatakan Gus ning donya iku ana khunsa, pembagian Quran gak lengkap dasem ya kowe sing keliru. Jadi sesuatu itu sering ada karena kita katakan hakikatnya dunia kalau gak lelaki ya perempuan. Lalu ada fakta yang kita katakan itu khunsa. Mulane ning gone tafsir Jalalan sampean delok ning wa ma khalaqadz dzakara wal unsa terus beliau ngendikan gini. Wal khunsa itu dzakarun au unsa indawa. Khunsa itu hakikatnya kalau gak lelaki ya perempuan. Karena Allah tidak ngakui ada kategori ketiga. Makanya kita cepatnya memberi hukum tadi.
Tapi kalau kita diskusi ngarang fikih terus ana bakasan, khunsa iku piye, hukume piye? Hukume gampang. Kalau alat kelaminnya yang aktif ketika kencing, yaitu yang menjadi Kalau yang aktif penisnya ya berarti dia sholatnya ala rijal. Kalau yang aktif farjinya ya berarti alan nisa. Ya sudah begitu. Berarti ada enggak hukum khunsa? Enggak ada. Tapi secara fakta orang seperti ini kita sebut khunsa. Paham ya? Podo Allah ngendikan, sing tahu apa yang ada di rahim itu hanya Allah. Soal wong roh lanang itu nyongkone ngerti, tapi ngertine dekne iku kan ora mafil arham, belum ma. Ma itu apa saja? Dia kan paling ngerti lanang wedok itu. Lah ya lanang wedok iku ada we tafsir. Kok bolak-balik matur, Allah mau ngendikan wa ya'lamu ma fil arham. Allah saja yang tahu apa saja atau apa-apa yang terkait rahim. Apa rahim ini baik untuk anaknya enggak, rahim ini subur enggak untuk anaknya, zat asamnya cukup enggak, itu ma apa saja. Kemudian mufassir mengatakan ma itu lelaki atau itu yang ngomong mufassir, bukan yang ngendikan Allah. Paham ya? Lah mufassir yang mengatakan narang tahu itu terbantah untuk periode 6 bulan oleh USG. Lalu balik-balik teng dawuhe Mbah Zubair wau. Tafsir itu kadang membatasi wong ma kok dibatasi mau lanang tah wedok. Padahal ma itu mubham apa saja. Lah sepinter-pinternya dokter kan paling tahu apa toh? Tahu apa saja atau tahu sebagian apa itu? Sebagian. Paham sih kalau Mas? Mulane ngaji. Ngaji paling gak iso ibu-ibu paham lah, ra paham lah ibu-ibu paham. Lah nek ra ngaji wis ora roh. Ya kalau baleni malih ojo geman tentang pembagiannya Allah. Mulane dawuh Sidina Ali, yo hakikate ora ana khunsa, nek ora zakar yo unsa. Mergo Allah mau dawuh wa ma khalaqaz zakara wal unsa. Lah saiki khunsa secepatnya kita putuskan. Kalau yang aktif penis ya sudah salatnya ala rijal. Kalau dia kawin ya pasangkan dengan perempuan karena dia berstatus rajul misalnya dan seterusnya dan seterusnya. Wala ya'lamulan orang ngerti wahid dan ing salah suci minas salah satu sing telu sapa khairu wa salian Allah taala. Wa mata drilan orang ngerti sapa nafsu nawawaan madha ing apa taksibu nglakoni sapa nafsu hudan ing sesuk. Ya tunggale orang tuh gak tahu apa yang dilakukan sesuk. Terus kowe mending ngene, saya tahu tiap hari aku ngantor, tiap bar subuh turu. Sak rohmu iku kan nuruti adat. Kowe kan ra roh hakikate sesuk mati ta ora. Lah nek nuruti bantah yo kena. Saya tahu besok saya mau apa. Ya tapi kan nyatane ora roh tenan. Rencana bersubuh turu jebule diamuk bojomu kan ora sida turu. Ya ta. Rencanamu ngantor jebule kecelakaan kan ora sida ngantor. Cuma cara umume wong ngono iku darani ngerti. Umume wong seperti itu dekne muni ngerti. Tapi hakikate kan gak ngerti ngono. Wong terangno gak diamuk ora paham-paham. Jane kula ngamuk ya sungkan tapi piye jan syaraté nerangno kadang ngamuk. Min khairin sanging apik ausare nonto elek. La wae lamulan ngerti ing kabeh bu ing almatkur min dalik sapa Allah taala wa taala wa mata diran orang ngerti sapa nafsun awawan biaya ardin ing dine bumi tamu tu bakal mati sapa nafsun wong yo ora roh sok ben mati ning ndi terus kowe mbok bantah wonten Gus sing ngerti niku lho sapa pengedar narkoba itu sing terkenal kan doroh mergo dihukum mati wah mesti nusa kambangan matiku yo ora roh iso wae keputusan eksekusinya diganti ajane potensi roh ya iku potensi roh iku lah nek penjajal loh kan potensi roh, dia dihukum mati dan dia tahu tempatnya di Nusa Kambangan misalnya. Ya tapi kan ya tetap ora roh. Iso wae perubahan. Ya pokoke ora roh. Lah soal manusa muni aku sesuk ya roh Gus apa apa. Lah jare kowe roh, tapi hakikate ora roh. Cuma kanggo manusa ngene kuwi wis darani roh. Manusa koyo di dhuwit darani sugih. Cara apa ya kere kabeh manusa. Cuma cara manusa sing di dhuwit miliatan iku sugih. Tapi cara apa ya fakir kabeh. Ya Yohanes antumul fuqara'u ila wa fakir kabeh. Jare pangeran dhuwitku mbok aku. Ora kowe ngrasa sugih wong dhuwitku mbok aku. Kabeh wae pangeran. Cuma cara manusa ngene iku ya wis sugih. Tapi cara pangeran ya kere kabeh. Antumul fuqara'u ila wa. Kowe kabeh fakir kere kabeh butuhne Allah.